যারা সিনাই বুরবি গোনাं অমহাই বেমার ন অমহাই রুগী ন ব জায়গা দলাংকা হামনাই ইসে কমে ন সুইদি hamay sekolah kan musuh. Hanya hai mangpili kasai fefiu ka naro nugi manto hana tina jamatia school ni exam review rok faipro kisi cha harimibo flat ke kaslewi klaima bai bo tabuk bini yakung bekreng bai thangka hingkai tabuk bo onekta jaga sakhamno kono bo naijakha kintu hamia bonaji rok bogui borok nainai ka kuno jaga phano hamna kre kai tabuk hingkai bini yakung pura sogui yong klaina simi bagingui tongkha hingkai norok hasin lukurok nugi manto hana ase srai sekango bawa haikai tabuk pinango taisa sungsa sakai bo taisa porimanai sori sararam thangka bini yakto yak bekreng simi sing tongsuo ase keramang thangka norok nugi manto hana tina jamatia chini ground jifito thangsogi jak chini damongol norok nugi manto hana bini ma phabai kok salai tongo hingkai norok hasin lukurok kwbangma borok jong chubalai phaio hingkai chini bukhuk tinano bo chong haino hai kha kuar khai kha kaham bai chong chubalai fatar haste sakhamno kaham jaga tlangai chong narimna bagui chong kijama saitoklainai hingkai norok nai tongi saya kare phani simila jara please norok subscribe khaya tongkai subscribe khaide like just like khemso like khaide 1000 2000 like khaide tai comment bonorok tamo song comment khaide jara subana hingkai comment khai subai mano tai bidino share khai ribo subai mano tai thangi bonorok call khai visit khai rang rok rei subai mano tai bini QR code bo screen o rinai norok aboni bisingti bo norok subai mano hingkai phadi nailainai chini ground ni bitor chini damongol thangjak hingkai borok tam kok saka total A to Z norok full detail phunungnai nailainai phadi bongni mangphili no haikya o bekreng yang sakani bai tolani pura totally kaglai thangka omhaing thangka omhaikang mang 8 mas kai tongkha hingka যারা সিনাই বুরবি গোনাं অমহাই বেমার ন অমহাই রুগী ন ব জায়গা দলাংকা হামনাই ইসে কমে ন সুইদি Hamay sekolah kan musuh. lukurok no tam san musung no hamrina ningka hospital ka hampai roko dolangnan ke rang nangai ke Anong kias coba banyak tesnya sekolah kau tangi kori nanya musuh hamna banget. khapang di takok kai bukok song obo hingka tina jomatia songni nok tina jomatia 8 mas kai tongkha ya phakni debra side bini ya phak pura soklaiei yong khana ningi tongkha bisina wa 8 mas kalaijak ekdom ya phak khaksa sogui tongkha pek sawi tongkha nobar watui nangya saltung watui nobar nangyangei bini obo sogui tongkha bisina o tongoi bini umor hingka 14 bosor class 9 no pori tongnai tina jomatia kami hingka rasontai obongka bini nok nainadi belai kharioma singsa 8 mas bono chikisa khaimani treatment khaimani bono sak hamnaimani buma bufani mokolo tabuk monimung kaisban krika mokol muktui kalai tongkha watui kalai mahai mokol ni mokol muktui salbrum brum no kalai tongkha rang puisa kri soka takok tai bukuk jong tina jomatia belai khario susu kekei busa belai kahamsa bono baike sing snamlanai baike sing bono snamlanai sini takok tai bukuk jong bono tabuk subaso belai nangai tongkha kaham doctor no nairane kaham taisa bono kaham sakham kahamo dolangi nairane bagai engka takok tai bukuk song otina jomatia bahaike bini ya phak soklaikha bahaike yong kalanya nai tongkha tangai haingkha phadi sung full detail brok ni khukri khanai nailani tabu engka takok tai bukuk song bo engka tina jomatia belai beri kaham belai khairok ma singsang tongkha bini yak rok naide pura bini yak rok naide pura wafisa haing tongkha bekreng mangchi ing tongso yang rogo bonaide nandi pura ram soka age bom hai tongmani agi sori dong taisa ang bini pukul kahno yak rok yakong rok taisa bahan bahan tong sori ginang no agi ga tabung ngakai o je school thangai gelaye onek din bong kha ngai chaimale nangmalia khajago ngai nogobo o je bai fruit kang phas jibi talangai plus saraba korok khairuka ngai khairma pore buisawo bahani bondi wa cha toai thikana hamano hnoi ngai sung jibi ne haye therka o 8 mas ni sekango bo
jerai kahama kotor ngi tong nani porkernya thamata bo ta khok tai bokok song 8 mas baino tina jamatia no wa phisa haisana mu rekha bo 8 mas ni agewo kalai bini ya phak debra saiddo omahai saiddo bekreng baide thangka ko pura basu buthangka pura basu buthangka bahike baikha tanghi baikha mane school thangpuru lama ba khamya ga wati kisa waja khangkai bo dina exam ri hayu ga kai lama porikha lama phele changai school pai phaimen jorata saita somoyo saita somoyo tama bara adino tuma bareng kha ang bo asu rongwi maleta balgui buthangkabla 8 tarik ro bo maso malia tuma masu komentara porikha Februari mas porikha paiei hiro goi phaipro porikha roi paioi bo porikha roi akroi phaika ke apro sungno sabu bo oro school ni phai gero phai ke ma tamo mani yakong khep sang hi ano sata bok onok bai obto norong ni no abon ni no onok bai bok kalaiman besuk sal salya oro ni emne 300 meter haingo ne lama hangka bom hai lama ama ke picholi ni adino watai joto o dino wate kisa tong boro pore karo ma singjora da na mane masi pati laikhan Februari to wate kisa sharibu ma haing to tongka khai o limiro kalai o saisong da apro bo saisung khai ka boro angke apro no bo sokya kam ni phai ka bo o je jaga kalai kha a jaga ni bo saisong de himi phai ka buido nahar ka bo saisung hi phai ka phai ma ke oroni yakhen ke hi phai ka ta kalai dir kotung ba himi mang kutung ma hi phai ma ta ke boni poreng ke horo boni mamini loge wo thang phi khapu o loge wo thangkha ke thangmuni ke phirok phai phor kalai pai kha ka tai thang ma je kalai pai phur bo thangmali abun changsi obo bo mu chu pok ta o kalai haiburo ngakai bini bekereng kabu kaksu bia po asu mane kota terawoi pura basunga na chong tam tianga sungu sangi ya nga budak samani gudaon chau ga yang bini yakong ngakai o jak si terazak nga gudaon chau log nang phai o ko gudaw saun chau bo bor saun saya ga log nang dok talang ge rani bazare esara kan nekya kunung de gudawa ka muni pore jibio talang jaw ka lukurok no tam sanmu sungno na hamrina ningka hospital ka hampai roko dalang nan ke rang nangai anong kia suba ba yang te sia school ko thangi pori na ya musung hamna ba